Wie sieekjen waut Plaut es, Plautcast. Wie sieekjen waut Plaut es. Alright, hallo leewe Lied, welkom bie Plautcast Live. Ekj sie Ken Sawatzky un hia hab wie. Ekj sie Vern Neufeld un wie sieekjen emma noch waut Plaut es. Un irjentwan, eenes Doages, woa wie daut finjen. Vern? Jo. Vern, wie sent en 2000 un noch waut. Kjikj die mol, jo, dien Video, dan waut. Alright. Hallo, leewe Lied. Welkom bie Plautcast Live. Ekj sie Ken Sawatzky un hia hab wie. Ekj sie Vern Neufeld un wie sieekjen emma noch waut Plaut es. Best du, Vern? Ekj woa daut fuaz opp de Sied jedreit haben. Jo, drei die mol opp de Sied. Okay, goot. Oh, dit es een bät enj hia, dit es een bät schwoa, oba dit woat gonen. Jo, soo. Vern. Nä, Vern, nich dän. Vern, daut, well, daut woat veleicht eefach sennen, wan du daut Phone opp de Sied dreist. Ah, soo. Ekj docht, nu saul ekj een gaunzen Owent äwa dit setten, dit eemol hia, ekj docht, ekj wudd gaunz liedlich sennen, de Fleet kjrieen. Daut, ekj woa mol vesieekjen to dreien. Daut wudd opp eemol veleicht nich de baste sennen, oba wäarent du die vesieekjst trajcht to dreien, leewe Lied, wan jie ons seenen kjennen, schrieft ons eemol aun, lot ons weeten, daut jie doa sent. Kjenn jie ons hieren, aus de Stemm kloa, oh, du best gaunz meed, du best. Jeft ons een Dumen no hecht, schrieft ons aun. Wie haben een sea interessauntet Programm vondoag fa junt reed. Ekj sie sea froo hia vondoag met mienen Frint Vern Neufeld to sieekjen waut Plaut es. Un welkom. Ken, jeit mie nuscht aundasch, met die uk. Ekj sie soo, ekj hab mie aul soo opp dit jefreit vondoag, opp hia met die toop wada waut opp de Been to stalen. Daut Plautcast haben wie nu aul een Stootje aul nich jedonen. Wie sent met soo väle aundre Sachen, waut wie uk doonen, uk gaunz goode Sachen, oba nu wia daut äwent bloos mol soo wiet, daut wie mol wada gaunz opp Plautdietsch loosläajen doonen. Jo, ekj sie mie nich rein gaunz secha, aus dee die hieren kjennen. Wan jie ons hieren kjennen, kjenn jie ons daut eemol aunschriewen doa. Mie sitt, daut hia es veleicht een Audioproblem met Vern sien Mikrofon. Aulsoo, wan jie ons beid hieren kjennen, lud un kloa, jeft ons eemol een Kommentar doa, please. Doamet wie weeten, daut jie uk beid hieren kjennen, aundasch hieet sikj daut soo aus wan ekj met mie selfst vetal, oba no wäm aundren kjikj. Daut kunn een sea interessauntet Programm woaren. Oba nich soo aus jeplont. Du meenst, dee kjennen mie nich hieren kjennen? Ekj hab hia een dreeakjet Utrooptieekjen. Skype volume slider not used when broadcasting system audio. Okay. Ekj näm aun, daut dee ons beid aula hieren kjennen, oba ekj hab noch kjeenen Kommentar jeseenen, wan jie doa sent, doot ons eemol een Jefaulen, schrieft aun, daut jie ons hieren kjennen, dan kjenn wie aunfangen met ons Programm wieda to doonen. Daut wudd scheen sennen. Un doamet wie uk fauststalen kjennen, aus dee die hieren kjennen, Vern, veleicht rätst du mol een bät waut. Ekj sie wada sea aufjelenkjt hia, Vern. Du sitst een kjlien bät aundasch ut aus waut ekj normalerwies jewant sie von die. Waut es de Jeschicht hinja dien, Na, daut es de Brell. Soo, nu saul et. Ah, gaunz kloa, de Brell, dee haud ekj nich jeseenen, daut moakt Senn. Nä, nä, weetst, ekj woa die mol een bät vetalen, waut bie de Jeschicht hinja es. Daut, weetst du, woo wie aula soo een kjlien bät tus aunjebungen sent nu en latsta Tiet? Jo. Un dee eenje, waut miene Famielje kjanen doonen, dee weeten, daut ekj jesäajent sie met eene wundaboare Fru, waut uk dreemol Plaut Christina Neufeld es. Un dan uk jesäajent met vea sea, sea feine un scheene Dajchta. Un met eens fungen de Mäakjes mie aula aun een bät scheef auntokieken un räden soo, fuschlen soo hinja äare Haunt soo un soo un kjikjen mie aun un ekj weet nich, waut doa nu aules loos es. Un dan met eens komen see met Schea un Klippe un weet ekj waut aules opp un sajen see: "Dad, die woa wie nu mol Jinja moaken loten." Un daut knald un bollad eemol un lach ekj plaut un dan wieren dee met Klippe un Schea un aules opp mie un dan een Stootje lota, na, soo sitt et mie dan nu ut. Na, daut haft hee sea fein hanjekjräajen. Well wie aula sea klatschen fa Vern siene Kjinja un de Scheiden. Daut Daut es mau goot jekomen. Es nich rein, ekj mott ieelich sajen, es veleicht nich rein gaunz soo fein, aus wan ekj die een Hoaschnett jeef. Oba daut es uk aul een Stekj. Veleicht kaun mie een Hoaschnett jäwen aunfangen een Deel von onse Podcast-Sendungen to sennen, wan wie wada toopkomen kjennen, dan kjlippen wie ons omsich mol aum Kopp rom. Jo, omsich toojlikj Hoa schnieden. Jo, wan jie dan mol krakjt nenjeschalt haben, jie sent hia bie Plautcast Live, wie hucken hia hinja de Waunt un wie vetalen met junt buten. Ekj hab noch nich een Kommentar jeseenen, schrieft ons, daut jie ons hieren kjennen. Wie woaren om een Stekj june Help brucken. Ekj hab nämlich een poa Bilda jesaumelt, dee sent sea paussent fa onse Tiet, waut wie em Moment haben. Un wie woaren june Help brucken, om de Nummasch jäwen doafäa. Soo, wie motten seenen, daut de Kommentare funktionieren. Wan jie eemol kjennen ons doa waut nenschriewen, doamet wie weeten, daut jie ons erreichen kjennen un nich bloos wie ons junt. Wie haben eene sea feine Äwarauschunk vondoag fa junt. Wie haben eene groote Nieichkjeit. Wie sent sea froo un wie wachten aul sea doaropp, daut wie dit junt kjennen metdeelen. Un wie haben kjeene Ahnung, om waut et jeit. Nä, ekj hab sest sea väl kjeene Ahnung, om waut irjentwaut jeit, oba eene Ahnung hab ekj mea aus du, Ken. Wan du nich Kommentare seenen kaust, ekj kaun hia Kommentare seenen aun de Sied von mien Schirm hia. Oh, kaust du? Dee sajen aule, ekj saul een bät luda sennen. Un ekj näm mol aun, daut es nich, daut miene Stemm nich lud jenuach es. Ekj näm mol aun, daut de Mikrofon kaun een bät luda sennen. Soo, du hast daut doa aul aun Kontroll, mott seenen, waut du doa schaufen kaust. De Mikrofon es hia gaunz oppjestalt eejentlich, soo. Daut wudd dan, es dien, dan nemt dien Skype daut Mikrofon von dien Bliewen doa aun. Ooda nemt daut? No, daut nemt daut nich von daut Bliewen doa aun. Dan es daut veleicht eene von de Sachen, ooda dise haft bloos een Problem met de Kommentare hia, soo. Ekj woa mau eene fresche Sied moaken, oba dan dankscheen fa daut, waut jie jeschräwen haben, un dan scheen, daut jie wada jeprachat haben. Soo, wie woaren daut dan mol fuaz utfinjen hia. Wie haben goot nich wajch blift hia. Wie haben, soo aus ekj säd, een sea lostjet Program vondoag fa junt reed. Woaren sea lachen, jo, doa, soo, daut es eene von de Sachen, waut ons daut scheenste jeit. Wie woaren hia bloos eemol een kjlien bät een Commercial, saj ekj mol, eene Propaganda, eene Werbung. Un dan stalen, et es nich, waut wie junt vekjeepen wellen. Fa dee, waut doa ons kjanen un aul lang kjanen, dee weeten, daut wie een YouTube-Kanal haben, dee heet Plautcast. Daut es eene groote Äwarauschunk, ekj weet. Oba opp Plautcast hab wie sea väle Videos un han un wada traf wie Menschen aun, dee wisten nich, daut wie daut hauden. Soo, ekj hab hia een poa Werbungen, woa wie bie eene aunfangen, wäarent wie utfinjen, wuarom de Schriewungen hia nich nenkomen. Un soo hia es een kjlienet, een Trailer von aus Werner un ekj mol lieren, ooda junt lieren wullen, Guiso to moaken. Enjoy. Doa jeft. Nom Footballspäl em Meddachschlop, ekj hop, daut jeft noch Faustball, Drennerjell un Schinkjefleesch sent noch Faustball. De Goode jeft sikj jeft noch Faustball. Doa jeft. Jo, doa sent wie wada trigj. Un ekj hab nu krakjt jeseenen, nu woa wie hia mol een poa Menschen bejreessen. Aunscheinent sie ekj sea lud un Werner sea stell. Aulsoo, daut es onse Äwarauschunk. Soo hab wie verhäa noch niemols jejäft. Daut es nuscht Onnormalet, wan du lud best un ekj stell sie. Ekj sie jo emma von de trigjtrakjende Sort, jo. Un mie felt daut Räden emma een bät schwoa, wan Menschen mie aunkjikjen doonen. Un du denkjst, daut fa die es sea väl leichta, jo. Daut Bloos äwa, bloos äwa. Soo, ekj wudd mol wellen een poa Menschen bejreessen, waut wie haben. Aulsoo, miene Fru, dee aul sea es dit. Wie haben, välmol Dankscheen aun miene Fru fa de Unjastettunk un emma uthoolen met, wan de Sachen rajcht jemoakt woaren hia. Et fält sea väl Wieet un schaz ekj sea. Un hallo Rüdiger. Scheen, daut du hia wada bie best. Ekj haud daut ieescht nich jeseenen, daut du jeschräwen hast. Saludos de Canadá, mi amigo. Dankscheen fa daut Nenschalten. Schriew, saj doa noch mol waut, Vern. Wan sitst du noch mol doa? Ekj see Andres Kroon es doa. Un hee sajcht, sound is okay. Soo, daut freit mie sea, wan Menschen uk tohorchen doonen. Un uk sajen daut met een Sound fein schaufen deit. Daut es scheen. Jo, un dan hab wie Isaac Boyer, dee sajcht, hee kaun. Fein, Isaac. Ekj nem aun, daut du hia kaust. Heinrich Radekop. Wie kjennen uk. Wie kjennen. Heinrich Radekop, dan es, un daut es, Tiffany Derksen. Wie fangen beid jlikj aun, ekj well räden, woa ekj mol derchhoolen. Tiffany Derksen horcht ons uk too. Dee es hia von Mitchell un scheen, daut dee uk doabie es, Tiffany. Un jo, welkom hia. Curtis, welcome. Jo, aunscheinent wia mien Mikrofon too lud. Ekj woa noch mol stella stalen. Es daut nu fein? Daut saul eejentlich een sea, daut es een sea feina Mikrofon. Oba wan daut, ekj räd hia soo lud nenn, daut kaun uk garantieet doamet waut to doonen haben. Aulsoo, wan daut nu bäta es, dan veleicht noch mol een Dumen enne Hecht, dan weet wie, daut daut nu bäta es. Hallo, Willi Peters. Un Christina Freys den Neufeld. Daut hieet sikj mie oba soo bekaunt, dee Nomen. Jo, daut es, Christina mott soo väl hanhoolen un derchhoolen hia, wan wie ieescht onse dwatsche Sachen aunfangen. Miene Fru Christina, dee sett un ekj frei mie, daut dee uk noch tohorchen deit. Dee hieet mie sonst aul een Dach äwa räden un nu deit see to ons uk noch. Daut es hia wundaboa. Un hallo Hildi, miene Taunte Hildi Pana von Asunción. Hia drinkj wie nu krakjt en Kanada een bät Mate, wiels wie, na jo, wiels wie kjennen. Soo. Un Willi Peters, hia von Steinbach, hia dicht bie Grienthal. Dee deit, wan daut, wan dee Willi Peters es, waut ekj denkj, dee deit sea, sea feine Sachen foawen, Bilda foawen un soo waut. Daut sea väl Kunstwerk, daut hee hanstalt. Oh, daut es fein. Ekj jleich Kunst. Daut sitt, mie sitt de Stemm, dee sent nu bäta enjestalt. Kjenn jie dee, wan daut Video uk fein hia wada Stemm von däm Giso, dan es daut jo fein. Oh, Hildi sajcht Tere. Jo, na jo, jie haben daut uk een kjlien bät woama aus wie hia bie ons. Wie haben daut meist kjeen Somma, daut es only, waut es daut, von de, veleicht bie plus 5 ooda waut. Hab nich nojekjikjt. Moakt uk nuscht. Online es aules fein. Jo. Un ekj see hia, daut Sean Jitze, Ken, du hast kort een bät met Sean Jitze, jleich ekj, uk een bät vetalt äwa Facebook. Sean Jitze, Oh, Sean, hey, Sean. Soon Plautdietsch Fanatiker, soon traf wie mau selden. Daut es, un daut es mien Kolleeg, dee oabeit een kjlien Enjstje velenjd Gauss von doa, wua ekj oabeiden doo. Hee es uk Musikjliera. Een gaunz jewaultja Kjädel es et. Oh, daut es oba sea fein. Un ekj vetru Vern, un wan Vern sajcht, daut du een jewaultja Kjädel best, Sean, dan best du een jewaultja Kjädel. Un soo hab ekj die uk kjanen jelieet, soo. Ekj jleew, daut es wada Tiet fa eene kjliene Werbunk hia. Un daut es, daut jeit doarom, wie hauden mol een Video jemoakt äwa Schnetjes, Vern. Waut denkjt jie von Schnetjes? Mie denkjt von Schnetjes, daut wie ons lieeden met Moten omgonen. Wan daut doa, ekj jleew, wie daut doa, wan daut doa om jeit, om een haulwen Teeläpel doonen, dan mott een haulwen Teeläpel jenomen woaren un nich aundasch. Nich romzaddren met däm Rezept. Wie sent fuaz wada trigj, got nich wajch. Hia es onse Trailer fa daut Video Schnetjes. Doa mott wie dan mol fuaz waut korrigieren. Von eenje von dise Videos, dee sent noch soo oolt, Doa es noch eene Website, wua daut nich mea jeft, meent nich von ons ut. Plautcast.com, goot doa nich aun. Dee haft sikj irjentwäa een aundra jekoft, oba wan jie daut irjentwan kjennen trigjkjeepen fa ons, dan välmol dankscheen, dan sent wie sea dankboa doafäa. Ansonsten, plautcast.ca, jeit no onse Facebook. Vern, daut wia een Prozess met de Schnettjes, oba daut hab wie hanjekjräajen. Daut hab wie hanjekjräajen un ekj räd met miene Kjinja latst eene Saut noch äwa de Schnettje un dee säden, dee hauden sea, sea scheen jeschmakjt. Jo, säden dee gaunz onen Woarheit, wan daut wia de tweede Saut, waut Christina dan aunrieren deed, waut dan scheen schmakjen deed. Aun sikj jlikj wia nich gaunz soo, oba daut, jo, oba daut jinkj scheen daut doonen. Aulsoo, ekj hab bloos goode Erinnerungen, wan emma wie enne Kjäakj wieren, ooda bie de Kjäakj, soo aus biem Gießen must wie uk opp de Gauss gonen, Wota sieekjen un soo. Oba, wist du noch waut säd toom Gießen, woo wia dee utjekomen? De Gießen, dee wia uk wundaboa. Wan wie Äten moaken, dan daut kjemt jiedet Mol, na, jie brucken bloos een Video bekjikjen, dan weet jie krakjt, woo scheen daut schmakjen deed. Auf dee nu aunjebrennt wia ooda nich, doa woa wie nich wieda von räden. Ekj hab eene Froag, Vern. Jo. Ieescht Wota, dan de Nudlen ooda aundre Wajch? Doa froagen Menschen sikj emma. Waut es diene Auntwuat noch mol doafäa? Jo, ekj wudd sajen, de Auntwuat, daut mott maun sikj sea han un trigj un deep äwalajen, to gooda Latst blift sikj rein jlikj, jlikj. Ekj sie mie ziemlich secha, doa sent hia noch de, eensje spezielle Gießkochs, waut hia woaren kjikjen, sajen, nä, Junges, daut moakt maun nich, waut emma. Daut es nich de Punkt. Ekj saj jlikj hia, Willy Petersch sajcht, wann seid ihr an? Heute ist das erste Mal, dass ich euch höre. Aulsoo Willy Petersch, wie haben een sea organisierten Schedule. Wie sent sea jeplont, eemol hia un eemol doa. Ekj jleew, daut wudd Jo, un wan hee sajcht, vondoag es daut ieeschte Mol, daut hee ons hieet, daut jeit ons toom Deel eejentlich goa nich soo sea aundasch. Foaken es daut uk daut ieeschte Mol, waut wie ons hieren doonen. Oba jo, de Podcast es een Woakj, waut ons sea, sea scheen gonen deit. Un beid Ken un ekj, wie haben aulahaunt veschiedenste Sachen emma em Dreien. Un wie doonen soo väl Podcasten aus wie kjennen. Wie sajen ons emma soo, nu woa wie wada en Schwung komen un dee pinkjlich doonen. Un dan doo wie uk, waut et ieescht nich mea pinkjlich es. Soo, baste waut wie doonen kjennen es sajen, kjikjt onse Podcast-Sied nu un seet, wanea wie draun sent. Daut stemt. Daut es, ieescht emol, wie wie pinkjlich, jo, om Sendungen moaken, wan wie dicht toop wonden, un dan passieet irjentwaut, eena von ons, ekj well nich sajen wäa, trock wiet wajch, un dan es et nich soo pinkjlich jeworden mea. Na jo, daut wia soo met däm Wajchtrakjen un Omtrakjen, wie wieren krakjt bie dän Omsiedlen draun un dan haud wie Kostes aule opp een Oppfoat un dan kjeem irjentwäa verbie un fruach, na, waut es hia loos, trakj jie wajch? Nä, wacht mol, daut wia een Leet. Daut wia een Leet, jo. Nä, oba wie sent normalerwies aule sea beschäftigt met onse Programme. Vern, wan jie daut nich jewist haben, es een Schoolliera. Un em Moment deit hee von Tus unjarechten. Un wie moaken Tiet, wua emma wie kjennen. Un wie dochten von, na jo, daut es eene groote Mäajlichkjeit fa ons, om met junt em Kontakt komen. Un wie haben eene groote, eene sea feine Norecht fa junt, eene Bekauntmoakunk. Oba ieescht hab wie noch eene Werbunk. Un zwoa haben Menschen ons sea väl jefroacht, aus wie nich kunnen Plautdietsch unjarechten. Soo, wie dochten, veleicht es hia vondoag wäa, waut kjikjt. Wie haben, meen, wie haben hia, hallo, Herr Ernst Arnold Eitzen, Elmar Friese, Charlie Niefeld, Ubram Rampel, Johann Giesbrecht un Harry Niese. Veleicht kjenn jie uk Plautdietsch, veleicht jlikj jie bloos daut Aunkjikjen hia. Wie haben eene korte Demonstration von eene von onse Plautdietsch-Lektionen, wua jie kjennen Plautdietsch lieren. Ea wie daut doonen, Vern, un ekj haud die nich verhäa jesajcht, Entschuldigung, ekj woa die hia een bät aum Spot stalen, wan daut okay es. Eene Froag, waut ekj sea foaken kjrie aun mienen YouTube-Kanal es, Plautdietsch. Daut hieet sikj goanich soo aun aus waut wie räden. Un daut kjemt sea foaken von Dietschlaunt. Low German, isn't that a dialect of German? Es Plautdietsch een Dialekt vom Dietschen? Un Vern, du best de Weisa, kaust du ons met erleichtren hia? Ieeschtens mol hab ekj kjeene Idee, waut Dialekt wäsen kunn meenen. Un bloos wan doa Dietsch em Nomen bennen es, es daut noch lang nich kloa, daut daut werkjlich Dietsch es. Du brukst mau bloos met eenen echten Dietschlenda irjentwua räden, un däm froagen: "Rätst du Plautdietsch?" Un dan gniest hee eenem soo aun, aus wan hee dän en dise Covid-Tiet irjentwua een bät aunjeprust haft ooda soo. Soo, nä, ekj wudd sajen, Plautdietsch es fa sikj selfst waut gaunz, gaunz Originellet. Un wan nich von ea Plautcast jewast es, dan onbedinjt von see Plautcast jewast es, es Plautdietsch waut gaunz Originellet. Un Sean Jitze, ekj weet, du best een sea Fanatiker fa Plautdietsch, du woascht met mie woarschienlich nich äwareenstemmen, oba Plautdietsch es originell. Von ons erfungen. Veleicht nich soo wiet, oba hia es eene kjliene Lektion fa junt, woo jie kjennen Plautdietsch lieren. Enjoy. Goode Morjen, Vern. Goode Morjen, Ken. Woo jeit et die vondoag? Mie jeit et sea scheen. Oh, daut freit mie to hieren. Un woo jeit die daut? Oh, mie jeit et uk scheen vondoag. Jo. Ekj hab bloos leida nich väl Tiet toom spazieren. Daut Weetst du, ekj mott nich los. Jo, un daut es hia veleicht nich. Oba weetst du, ekj mott nu uk los. Opp Wadaseenen, Ken. Na jo, dan, bat lota. Opp Wadaseenen. Jo, goot nich no plautcast.com, oba soo lieet maun Plautdietsch. Wieren doa wada noch Tieden, doa em Spikja. Daut wieren noch Tieden, jo, oba doa, ieescht mol mien Boat, dee wia noch doa, dän hab ekj nu aul vemist en latste Tiet, oba miene Hoa, dee wieren uk noch wiet to Enj brun. Vondoag dän Dach sent dee bloos noch witt. Un kjlien bät jinja wie noch. Haft met Weisheit nuscht to doonen. Nä, daut wieren noch Tieden. Oba weetst du, Vern, aus ekj hia doabie wia, daut een Plautcast reed to moaken, socht ekj nu een poa Dateien, waut wie vondoag brucken kunnen hia. Un ekj funk waut. Waut fungst du? Weetst du noch, Valhalla? Un ekj weet nich. Go wie nu en Religion nenn? Valhalla, soo de Himmelrikj von de Nord, Ekj wull jlikj sajen, un ekj räd nich von de Vikings äa Himmel hia. Oba en Valhalla wonden wie mol, un doa funk mol Plautcast aun. Weetst du noch waut, wan Joa daut wia, Vern? Nä, wan Joa daut wia, weet ekj nich mea. Oba daut wia waut, 2000, 2003, 2004? Nä, daut wia bie 2006. 2006. Jo. Na, du. Un daut wia gaunz eenfache Aunfäng. Ekj wia domols de Babysitter fa groote Menschen. Un du wieescht verhäa jewast, du haudst aul ertrocken toom grooten Deel. Un doa haud wie eene kjliene Stow. Doa bennen, doa bennen neem wie, mau noch een Grussel doa en de kjliene Stow. Doa bennen neem wie, daut wia ons Studio. Un doa neem wie onse Podcast opp. Un aus wie mol aunfungen, deeden wie daut nich soo met Video weltwiet, soo aus vondoag dän Dach. Oba, oh jo, ekj, dise Jeschicht hab ekj vetalt, eene korte Norecht fa junt doa. Wan jie disen live wieda sharen doonen met june Frind, dan kjennen mea Menschen hia horchen komen. Un wie haben, daut es jesajcht, eene goode, eene Bekauntmoakunk to loten, wua soo väl aus mäajlich wellen, daut Menschen doavon erfoaren, wan see brucken june Help met irjentwaut. Un daut es nich Jelt. Soo, kjeene Sorj. Jie woaren ons halpen met lostje Dinja en dise Show meist fuaz. Oba trigj no onse Aunfäng, Vern. Jo. Wurscht du äwarauscht sennen, wan ekj die saj, daut ekj een Foto jefungen hab von onse ieeschte Podcast-Sendunk? Nä, sent jeft et nich. Un ekj wudd äwarauscht sennen. Wie sagen een kjlien bät aundasch ut domols. Oba wan jie reed sent, hia es een Bilt von ons en onsem Studio, aus wie noch Podcast met Audio oppnämen deeden. Kjikj die daut mol aun. Mensch, een kjlien bät jinja sent wie doa noch. Kjemt daut doa aul verbie? Ah, daut es daut gaunz haft een bät. Nich kjrie to sennen, daut jeft daut nich. Jung. Soo, daut wia onse ieeschte Sendunk. Wie hauden een feinet Mikrofon, daut sitt maun doa bloos aus schwoaten Punkt nu, oba daut wia een feinet Mikrofon. Un daut wia von onse ieeschte Sendunk. Un manche Menschen, dee weeten goanich, von wua kjemt eejentlich ons Logo häa. Un kjikjt gaunz jeneiw han un dan woa jie daut seenen, wua daut Logo häakjemt. Un daut, un zwoa nu. Aulsoo, daut es waut daut jejäft haft doavon. Un ekj weet, daut doa een kjlien bät een Delay es, oba jie woaren fuaz seenen, waut daut jejäft haft von dee Fru doa, von dee Menschen doa bennen en däm Studio. Un daut saul nu aul vebie komen. Weetst, dit wist ekj nich mol. Ekj aus Co-Moderator hia, dit wist ekj nich mol, von wua dit werkjlich häakjeem, daut Bilt. Ekj docht, doa haud sikj wada bloos irjentwäa waut utjedocht, soo leet et ons ut un soo stald dee ons doa han. Nä, daut haft aula een Grunt jehaut. Un wie musten hia schlieslich un endlich eene Mäajlichkjeit haben to wiesen. Aulsoo domols de Artist, waut daut jemolt haft fa ons, ekj jeef am dit Bilt un säd, dit es daut Bilt, waut ekj well jebrukt haben, om een Cartoon moaken met daut Mikrofon un aules. Un ekj jleew, dee haft daut sea väl hanjekjräajen. Aulsoo, Erich Peters, wan du daut irjentwan to seenen kjrichst, Joaren lota em Internet irjentwua vebieselt, eene sea feine Oabeit hast jedonen. Daut Logo haft ons aul väle Joaren jedeent un jiedet Mol, wan ekj daut see, schmusta ekj. Soo, wie seenen daut een poa Menschen, dee finjen daut uk gaunz amusant. Aulsoo, daut wia eejentlich een sea iernstet Bilt. Oba jo, wie sent meist krakjt reed, Tim, wua wie june Help brucken fa onse groote Bekauntmoakung. Veleicht go wie ieescht mol eene Bekauntmoakung doonen, ea wie onsen Spos haben, Tim, irjentwaut sajchst, Vern. Dale, well, daut es daut dan. Okay. Aulsoo, Vern un ekj vetalen lang nich foaken jenuach, wudd ekj sajen. Daut wudd ekj met die stemmen. Erich Peters es en miene, oh jo, Sean Gertsen. Hee kjant am. Mie es daut eefach nich foaken jenuach, waut wie toopkomen aus plautdietsche Menschen. Un daut wie aul soo, oh jo, dise gaunze, ekj weet nich, aus du von daut jehieet hast, Vern, de Corona-Krise? Lot mol seenen, daut haud met däm Bia nich waut to doonen. Oh, du meenst de gaunze, waut ons hia nu eejentlich tus hoolen deit, wuarom wie aula ons tus romsetten doonen un nich buten sent, nu krakjt. Daut es waut ekj meen, jo. Waut jeit ons plautdietsche Menschen sea scheen, buta Videos moaken un Foos sennen? Ekj meen, Unjahoolunk. Knacksaut äten. Knacksaut äten. Jieda Sowes met de Mate, Knacksaut äten. Oba, buta däm, spazieren un eefach metenaunda Jemeenschoft haben. Un daut es nu wäarent dise Corona-Tiet nich soo eefach. Soo, hia hab wie ons waut äwalajcht, Vern. Un ekj sie soo sea excited, woo sajcht maun daut opp Plautdietsch? Halp mie mol, ekj woa mol met de Plautdietsch unjarecht. Du freist die aul meist krakjt äwa dän Darpstun äwa. Äwa dän Darpstun, soo hab ekj uk, oba, jo. Waut wie wellen doonen, un sea woarschienlich, wan aules kloa rant, fang wie disen Sindach aun. Aus Plautklass, Plautklass. Waut es eene Plautklass? Nu kaun ekj daut nich mea sajen. Vern, moak mol een sea important announcement. Jo, wie woaren nu woarschienlich opp nu Sindach, woa wie eene Plautcast-Spazieastow oppstalen, wua wie ons nich bloos dit seenen kjennen un dan Texten schriewen doonen. Wie wellen vesieekjen eefach met dise gaunze Zoom-Technology, waut et vondoag dän Dach jeft, seenen, auf wie junt enloden kjennen, toom met ons toop spazieren em Plautcast. Un wua daut von doa wieda aulawäajen hanjt, waut fa een Darps to Schulte Bots wie aula woaren aunstalen, soo daut blift bloos to seenen, wua de Technologie ons hangonen lat. Jo, mie sitt soo krakjt miene, eene Video-Mäajlichkjeit wia enjefroaren, soo. Woa mol proowen daut dise Wäakj to doonen dan nu. I guess, dan hab wie nu een aundret Format. Oba daut es uk aul Ekj sie nu aun de aundre Sied. Du best aun de aundre Sied, dan mott ekj aun de aundre Kaunt kjikjen, wan ekj die seenen well. Wua, no wua kaun ekj nu? Du best linkjs von mie, wua ekj kjikj doa. Soo, jo. Plautcast Global. Weetst, ekj saj daut nu, nu best du Vern Neufeld un ekj sie Ken Sawatzky. Bloos om daut de Menschen daut kloa haben. Daut kjenn wie uk meist waut endren. Doa. Ha, Technologie. Fa aules sent wie reed. Aulsoo Plaut, daut es nu een bät Dach hia. Met dise Kamera. Vern, du best draun. Vetal een Witz. Ekj saul een Witz vetalen. De Witz vom Dach es, nu fälen mie miene Mäakjes hia. Dee vetalen mie emma straume, interessaunte Witze. Oba ekj een Witz hab, oh, du best aul trigj. Jo, sea witzich. Jo, daut wia de Witz. Hee kjeem un hee rand wajch. Plautcast Global es onse Oat un Wies, woo wie wudden wellen, weetst noch, Vern, woo wie schon mol doa ver dem Supermercado spazieren, maunchmol een kjlien bät, de Mana. Un dee Spazieastow well wie trigjbrinjen no junt, wua emma jie sent. By the way, sajcht maun, väle von dise kjan ekj, waut hia sent, oba wie kjanen nich aulem von junt. Soo, wan jie emma kunnen schwind nenschriewen em Chat, von wua sie jie, bloos, ooda es Paraguay, Winkler, waut emma, june Staut ooda jun Launt, waut emma jie wellen. Jie brucken nich june Adress, dan schekj jie daut, daut es okay. Oba schekjt ons mol nenn, von wua jie sent, krakjt, wiels daut es eene Froag, waut mie jestalt woat. Von wua sent Menschen, waut doa bie Plautcast maunchmol tookjikjen doonen? Soo, wie wudden jieren weeten wellen, von wua sent jie? Un krakjt dan, von wua jie sent. Un wan jie aul doabie sent, wan jie aul doabie sent, nenn to schriewen, von wua jie sent, schrieft ons uk fuaz june Credit Card Numma un wie woaren dee uk schmock besorjen. Un bloos, ekj docht, soo wudd ekj bloos soo sajen, nich? Daut es eene goode Idee, jo. Doa haud ekj nich aun jedocht. Jo, ekj docht soo. Oba wie haben hia aul Mexiko un Mitchell. Uwe Friese, welcome to Plautcast. Es soo. Wie seenen, woo Plaut es. Soo, wie motten fresch aunfangen, wiels Uwe Friese es een gooda Frint von ons. Hallo, Uwe. Jo. Wie haben Mitchell, Christina, du best von Steinbach, docht ekj. Ah, mau han. Nä, dee wont met mie toop en Mitchell. Dee wont met die en Mitchell. Jo. Soo, de Idee es dise nu. Jie haben bestemt, je nodäm, aus jie soone Oabeit haben ooda nich, wie kjanen veleicht Zoom. Zoom es eefach een Program, wua maun kaun aula toop, daut es een Video-Aunroop haben. Daut es, wan ekj dan met Skype ooda met WhatsApp, aula toop sent wie hia bennen. Un wie kjennen aula toop spazieren, nich opp eemol, oba wie kjennen aula toop spazieren. Buta däm kjenn jie niee Menschen kjanen lieren un eefach met Fun haben. Un wie woaren veleicht eene Grupp, ooda irjentwan, wua wie spezielle Jast enloden. Wan jie wäm kjanen, ooda wan jie een speziella Gaust sent, toom Biespel Uwe Friese. Wie wudden junt enloden, toom een kjlien bät eene Tiet haben, veleicht een poa Minuten eefach sajen, okay, hallo, ekj sie Ken Sawatzky, ekj sie von Winnipeg, daut es waut ekj doo. Un brinjen de gaunze Welt opp Plautdietsch toop. Met väl Spos, met Lost, met Musikj, met Videos von aul äwa de Plauz. Un wan jie daut aum Fun haben, kjenn jie soogoa opp een Bima veleicht noppgonen un sajen, hey, ekj sie Uwe Friese, ekj doo hia krakjt waut emma. Kjikj mol mien, waut emma, miene Bolles aun, ooda kjikj mol mien Ackalaunt aun. Soo, wie freien ons sea opp dit. Doamet jie doamet enjelot woaren kjennen, un ekj well fuaz opp hia to räden woaren, schekjt ons eene Norecht bie Plautcast un schrieft ons june E-Mail-Adress. Ekj kaun junt uk onse E-Mail schriewen hia, soo Vern, wist du noch waut to sajen? No, bloos krakjt, wan jie wäm weeten, met waut wie ons een bät spazieren sellen, schrieft ons daut un lot ons weeten, woo wie junt enloden kjennen, no dit, mie felt bie, wan wie soo von de Spaziererie räden, wua wie aula toop komen, soo Heschrakjen un Honich sungen doavon emol een Leet, en Musdorp sent wie aula toop. Jo, krakjt. Wie haben hia noch mea, wie haben Stanley von Gruntal ooda Elder Kehler Klippenstein. Wie haben Jakob Thiessen von Shipyard Police. Hey, welcome bie Plautcast. Von Brandon, Adel, Hoda, welcome. Gruntal. Conny Giesbrecht von Menno, Paraguay. Uwe Friese sajcht, räd mol waut Jescheidet. Uwe, daut deit eefach met sea schwoa. Du velangst eefach met väl von ons, wudd ekj sajen, Martin. Brinjt june Erwartungen een kjlien bät rauf un dan sent wie aula toop. Okay. Ekj weet nich, aus daut doa aul fa die jekomen es. Doa saul een, nö, waut aunjefollen. Best du okay, Vern? Best du okay? But, jo, but Uwe schmeet mie hia een bät vom Hocka. Hee säd, de Soon brukt siene School un daut stresst am sea jenuach ut, soo daut schmeet mie een bät vom Hocka, soone Negativität, Uwe. Jo, een bät positiver, bitte. Jo, daut es, en disem Faul woat daut aula sea met Spos to doonen haben, jo. Jo, jo. Soo, aulsoo, wie stalen ons daut sea fein väa. Oba wie haben ons uk emma ea waut väajestalt, waut nich onbedinjt emma soo utkjemt. Daut well ekj noch nich jesajcht, daut daut 100-prozentig soo utjeit. Oba dee eensje waut ons Äten, waut wie oppdeschen doonen, wan du un ekj waut moaken doonen, dee stalen sikj soo väa, daut eene Sort scheen schmakjen kaun, schmakjt eene aundre Sort scheen. Okay, un ekj weet nich, aus jie daut soo kjennen, doa saul een E-Mail aun jie vedeelen komen. Jo, doa es et. podcast@gmail.com. Daut es onse E-Mail. Aulsoo schekjt ons eene E-Mail, sajcht, daut jie wudden interessieet sennen. Jie brucken nich onbedinjt fuaz aum Aunfank meträden, daut woat, jie kjennen eefach klikjen un doa deelnämen un seenen, waut sent daut fa plautdietsche Menschen, daut wie ons aula seenen kjennen. Daut jeit nich bloos om onse Jesechte von Vern un mie, daut jeit om junt, wiels wie seenen, waut Plaut es. Un Benny Kreppenstein haft ons krakjt, es hia uk biejekomen. Un Helena Schmidt es von Saskatchewan, Kanada. Oh, oh, daut es scheen. De gaunze Welt komen see hia. Daut es sea fein. Wie hauden uk mol wäm ut Australien un ut China hauden wie, docht ekj, uk mol wäm jehaut. En de Vegangenheit, aus wie noch aktiv wieren. Oba jo, nu sie ekj sea, sea excited fa onsen latsten Deel von dise Show. Un zwoa jeit et om onse momentane Situation. Nu, waut wie motten em Jedanken hoolen hia es, de gaunze Produktionsoabeit, ooda Kjeto, dee kjemt bie junt live ieescht een kjlien bät lota aun. Aulsoo, woa wie motten een kjlien bät Tiet vebrinjen met, toom secha moaken, daut jie uk seenen kjennen, om waut et jeit. Aulsoo, ekj hab een poa Bilda jesaumelt, om junt to halpen met, woo maun kaun secha sennen un safe, onen daut maun krank woat von disem Coronavirus. Ekj hab 15 Bilda. Dee sent eefach lostje Bilda toom Deel. Dee sellen halpvolle Bilda sennen. Wie wudden hia, daut jie ons doafäa Nummasch schriewen. Aulsoo, here it goes, saj ekj mol. Doa es ons ieeschtet Bilt. Wan jie nich Toogank to Masken haben, hia es eene sea feine Mäajlichkjeit, om eene Mask to moaken. Dee kost werkjlich nich väl Jelt, oba wudden jie, daut jie ons onjefäa een Titel jäwen von disem Bilt. Soo, wan jie daut ieescht seenen, dan schrieft ons waut, doa es ons ieeschtet Bilt. Oba wie haben mea. Daut es veleicht eene bätre Mask. Aulsoo, wan toom Enkjeepen bie Walmart, kaun maun uk eefach bloos Lusche brucken. Un ekj mott hia aun denkjen hoolen, daut daut nich fuaz äwakjemt, doa. Aulsoo, daut näakjste Bilt, daut saul onjefäa nu hia sennen. Aulsoo, jeft ons de Titels fa dise Bilda, waut jie seenen. Un es et aunjekomen? Doa es et aundre. Aulsoo, daut es eene sea feine Mäajlichkjeit, om eefach bie Walmart enkjeepen foaren, soo, jo. Aulsoo, eene Lusch äwa een poa Lachen un dan kaun maun garantieet nich krank woaren. Wan maun daut well een kjlien bät, waut jie dan nich kjennen, wäarent jie de Bilda hia seenen, es en de Kommentare, jäft de Bilda fix een Titel, woo heet dit Bilt? Gaunz krakjt. Dan hia, wan wie daut aufkjikjen, daut wia, es komen june Kommentare dan to rajchte Tiet. Un ekj wudd sajen, dan kjenn wie, oh, hia es ons näakjstet Bilt. Daut es, wan maun well daut de gaunze Security Level een Step nopp brinjen. Dan kaun maun daut met eene Wotabuddel doonen, toom Biespel. Soo, daut es, hia es dan de näakjste Level. Opp zwoa, ekj froag mie, waut passieet, wan eena von hinjen doa nenhoosten wudd. Daut, na jo, dan es de Supp gaunz dikj jeworden, wan daut, dan es de Virus doa bennen un klautat doa jlikj em Menschen aun. Daut wudd nich sea jesunt sennen. Jo, dan es daut veleicht bäta, daut maun de näakjste Mäajlichkjeit sikj aunkjikjt, un zwoa, jo, daut doarom eefach, daut maun eene gaunze Mask haft, wua daut gaunze Jesecht bedakjt es. Aulsoo, un doabie docht ekj, haud ekj disen latst hia en Stemba em Studio seenen. Ekj docht, dän kjan ekj, oba woat woarschienlich nich soo sennen. Dee met dän Pieedskopp. Ekj kjan mol eenen, dee heet Burro, dee mott daut krakjt dise jewast sennen. Daut kaun uk sea mäajlich sennen, daut et dee es. Eene groote Sportkompanie, dee säd eefach, "Just do it." Aulsoo es uk eene feine Mäajlichkjeit, daut maun eefach mea Schutz rom kjricht, rom de Näs. Weetst, Ken, wan irjentwäa sikj miene Schoo wudd rom de Näs rombinjen, dee wudd sikj om dän Virus nich mea brucken Sorjen moaken. Daut stemt uk. Daut, I mean, doa haud ekj nich aun jedocht verhäa. Soo, dan es veleicht doch leewa, daut maun met mea Gear opptrakjt, jo. Ah, hia, un hia docht ekj, dit hab wie bloos reed fa de groote Äwaschwamunk, waut hia jieda Joa biem Red River jeft. Nä, daut es, dee woll bloos gaunz opp werkjlich nich krank woaren, soo. Un uk wan dan, wan de Äwaschwamunk kjemt, dan es hee uk reed, jo. Dan es uk goot. Wan hee veleicht krakjt biem Jeburtsdach hia es, dan es dit uk emma eene Mäajlichkjeit. Es uk gaunz leicht eene Mask jemoakt, daut diat eefach nich lang. Un wan aule Mäajlichkjeiten toopkomen, dan es daut uk eene. Dan es daut uk eene, jo. Oba ekj jleew, to werkjlich reinlich sennen, mott maun dit doonen, daut näakjste hia. Dit, dan kaun eena werkjlich, soo, dee haft bloos daut Enj, daut ekj ut däm Helm rutjenomen hab, dän Helm wajchjeschmäten. Un bloos daut Enj, daut ekj ver däm Mul jedonen. Daut es en Werkjlichkjeit een Aufwauschschwaum, soo met, jo, Join un Jel. Weetst, de goode Sach bie dit es, Ken, dee kaun noch tweschen Motorrad wauschen, biem, wan ekj nich waut. Un dan haft dee haft aules reed. Daut es, jo, daut es goot äwalajcht. Daut es goot äwalajcht. Oba ekj perseenlich wudd leewa waut eefacha doonen. Un mien Onkel, dee schekjt mie hia krakjt waut, ekj saj daut hia opp eene von miene Devices, oba eefach Zipper op, Lusch äwa dän Kopp, plus eene Mask, jo. Un hia wudd ekj hia noch hia schriewen, soo, waut es, jeit derch dän Oabeida von Lowe's derch dän Kopp. Daut wudd mie mol interessieren, wan du no däm sien Jesecht kjikjst, daut es eefach, it's like, what the heck is going on? Jo. Mie blift to stonen, ekj weet nich mol, ekj weet selfst nich mol waut to sajen. Soo, wie haben noch fief mea un daut latste es de Leesunk fa aules, bloos daut jie daut weeten, oba besonda em Farwjoa well wie veleicht maunchmol een bät mea Foaw nenbrinjen en de gaunze Jeschicht. Un dan kjenn wie uk soone, eventuell soone Option es dit brucken, es, dan es maun werkjlich to seenen, daut maun sikj schützt. Weetst, wäa es dit veleicht em Wajch gonen wudd, dee es nich mol bloos vom Virus jeschützt, daut es uk gaunz bie däm, waut niemols unjajefoaren woat. Jo, un de näakjste es eene Mäajlichkjeit, waut fa die wudd fein jeschauft haben, wären, ea du diene Hoa schnieden deetst. Jo, jo, ekj saj. Soo, wan ekj mie daut soo rajcht äwalaj, ekj hab mie dän Boat eejentlich sea to rajchte Tiet aufjeschnäden, wiels wia, wua de Boat nich een bät natieelichen Schutz jewast sennen, jäajen waut aules losjeit. Jo, un dan, wan maun dan Film kjikjt bie aun, dan kaun maun noch waut em Thema pausst, doabie nämen. Un daut es, ekj weet nich, waut fa Film daut jeit, oba daut woat dan uk eene Mäajlichkjeit sennen. Weetst, aules waut ekj hia to sajen kaun, es, wäa sikj mau weet. Wäa sikj mau weet. Daut es uk een gooda Titel, jo. Un de näakjste woat dan een kjlien bät mea von tus utjemoakt sennen. Weetst, aules waut ekj hia to sajen kaun, es, wäa sikj mau weet. Wäa sikj mau weet. Daut es uk een gooda Titel, jo. Oh, du best dobbelstemmich, du Wellen. De näakjste woat dan een kjlien bät mea. Emma, nu sent wie bie däm latsten Bilt aunjekomen. Ekj hab hia eene groote Mäajlichkjeit aunbeeden von veschiedne Optionen, waut et jeft. Wie haben een bät Echo. Waut meist du opphieren, waut meist du opphieren, jo. Leewe Lied, to gooda Latst, wan jie waut haben, waut aum basten schauft, waut garantieet dän Virus nich nenlat, un daut es hia. Aulsoo, dit wudd aum basten schaufen, waut ekj jleew, waut daut gaunz sechste es. Un daut es waut ekj wudd väastalen, ooda väaschlonen, saul jie brucken, doamet de Virus werkjlich nuscht doonen kaun. Daut es de rajchte Idee. Daut sajcht daut doa aul fuaz gaunz kloa, daut brukt maun sikj nich mol äwalajen. Un jieda Virus, dee helt krakjt doa aun un sajcht, nä, hia es et veboden nenn to komen. Gaunz krakjt. Un daut sent aule Sachen, waut ekj junt wull väaschlonen, dise well wie mol trigj hia soo. Wan jie daut uk mol haft soo scheen jegonen aus mie, dan haft mie daut noch mol soo scheen jegonen aus junt. Ekj wull mie woll sea bedanken Vern, mien Co-Host hia. Ekj hop, ekj kjikj no de linkse, no de rajchte, whatever Kaunt. Vern. Ken, haft mie hia uk sea scheen jegonen met dit. Daut es, licht goot noch nich wajch. Daut es noch mol eene haulwe Stund, waut wie opphieren doonen. Wie fangen bloos aul langsom aun Aufscheet to nämen. Daut es aules, waut wie doonen. Daut Dan ieescht noch jeseenen bie onse Lektion, daut diat een Stootje, bat wie soo wiet sent, soo. Kjikj daut. Un wan die daut haft tweemol soo scheen jegonen aus mie, dan es mie daut dreemol weinja un noch fiefmol mea. Scheen, daut wia fa die, om daut du die daut rajcht räakjnen kaust. Aulsoo nochmol, fa dee, waut nu veleicht krakjt dotoo jekomen sent, daut es een Sinnowent. Wan jie doabie sennen wellen, onse E-Mail steit hia unjen. Hia soo steit et. podcast@gmail.com. Schekjt ons june E-Mail, doamet wie weeten, daut jie doabie sent. Hallo Isaac, hee es krakjt dotoo jekomen. Isaac woat garantieet eene goode Persoon sennen, waut wie wellen enloden aus Gaust. En onse Dän wudd ekj onbedinjt wellen enloden, gran amigo Isaac. Onse Zoom Podcast Global. Un waut jie doonen kjennen fa nu es eefach dit Video met june Frind metdeelen, opp june Facebook oppstalen. Un dankscheen, daut jie doabie wieren. Un deelt daut met aule met, doamet wie soo väl aus mäajlich kjennen aule Tippen aun de Spazieastow komen. Un soo aus jesajcht, jeit nich om ons, daut jeit ons doarom, daut wie kjennen endlich mol uk junt wiesen en onse Podcast-Welt, doamet Menschen, waut Podcast kjikjen, uk seenen kjennen, von waut jie doonen. Aulsoo, aus jie em Büro sent, aus jie enne Maschien oabeiden, aus jie tus oabeiden, ooda waut emma jie doonen, Liera sent, wie wellen von junt hieren. Un to gooda Latst, daut jeit emma doarom, Jemeenschoft es dautjanje, waut ons aus plautdietsche Menschen emma toop jehoolen haft, veleicht uk maunchmol met eene Oajarie jejäft haft, oba daut es jo uk nuscht Framdet. Oba Jemeenschoft es daut Wichtje, daut es daut, waut ons toop hoolen deit. Un woo bäta Jemeenschoft to pläajen, aus en onse beleefte Muttasproak Plautdietsch, de Jemeenschoft to pläajen. Välmol dankscheen fa daut Tookjikjen. Ekj sie Ken Sawatzky. Ekj sie Vern Neufeld. Bat Sinnowent. Opp Wadaseenen.